3 pwynt cynta draf Ben, a sgorio 4 yn erbyn y wain, Chirk enw. Felly di ddangos i ni o'r gêm yn 90 munud yno. Oedd hi'n eitha cyffyrddus erbyn y diweddol. Oedden ni, obviously mae'r cerdyn coch di newid y gêm dechrau'r ail hanner. Oedden ni'n eitha hapus hanner amser, oedden ni wedi chwarae rei da hanner gyntaf lle. Oedd hi'n anodd yn mynd yn erbyn y hael lle, oedd yr hogiau'n gweld hi'n anodd i gweld y passes ymlaen lle. Wedyn nathon ni jyst eithon nhw cario ymlaen i wneud y pethau syml hanner amser. Nathon ni ddechrau'r ail hanner. A dyn nhw sy'n nath y golgeidwad gael ei ddanfon off. Oedden ni siomedig efo'r 10 munud wedyn ar ôl hynna ddigwydd. Nathon ni adael nhw'n ôl i fewn i'r gêm. Da ni newid wtsiad yn efo'r hogia wan. Elli hynna'n digwydd eto, ond maen nhw wedi dangos cymeriad, di dod allan a di sgorio 4 gol yn diwedd sydd yn eitha positif yn enwedig ar ôl gwaith caled maen nhw droi fewn yn erbyn Gaernarfon. Oedd hi'n gallu bod yn anodd heno ar ôl Gaernarfon o Swenar ac gorau chwarae yn erbyn y wain ar nos Fowth, ond mae sgorio 4 gol a dangos i'r cefnogwyr ar y Traeth beth gyn port i gynnig hefyd, rech o ddim yn yr ofal nos Swenar. Yn dein hollol, nathon ni dwtio tar hwnna'n diwedd o'n sy'n ni wedi gallu sgorio lot mwy o beth sy'n cyffroes ydy. Da ni ond 4 gêm i fewn efo'r sgwad newydd yma, so mae pethau ond yn mynd i wella lle. Ond fel nes i wedi dwtio ar, mae gêm nos Wener wedi cymryd dipyn allan o'r hogia, ar y chlysur, y gêm hun, gêm anodd, mae'r emosiwn o'r achlysur wedi cymryd dipyn allan hon, so i droi fyny heno a yn y diwedd sgorio 4 ar ôl 90 munud calad, just 4 diwrnod yn ôl, mae'n clod i'r hogia. O'na cwpl o'r ein blawr anafiadau, ond mae hynny jyst i ddod erwydd y gemau sydd wedi cael ei chwarae. Da ni'n gallu edrych ymlaen i erbyn y Sadwrn? Yndan, o'na un neu ddau yn stryglo eto, a hynna i wneud efo rhoi cyn gymaint i fewn i gêm nos Wener lle, a efo'r turnaround 3-4 diwrnod na, mae wedi cymryd i tôl ar 2 neu 3 o'n nhw lle, so da ni wedi gofyn mae gennym nhw 3-4 diwrnod i'r cyfro wan, at beth sy'n siŵr o fod yn gêm anodd eto yn erbyn y Sadwrn. Be sy'n bwysig di bod na fuddugoliaeth i dod ar ôl bydd y gwyddo wsos dwytha ac ymlaen i'r gêm dy Sadwrn? Ia, oedden ni'n eitha hyderus. Oedd chwarae Holywell oedd i gartra gêm gyntaf yn mynd i fod yn tasg anodd, dim ots pa byd oeddech chi'n mynd i chwarae nhw, so oedden ni wedi sbio ar hon fel gêm lle mae rhaid ni bigo 3 pwynt i fyny lle, a da ni'n hynod o hapus wedi wneud hynna lle, a fydden ni'n bildio ar hynna wan, a gobeithio adio 3 arall i Sadwrn. Mae'r gêm ar y gorwel TNS i ffwr ar ôl Cyrog Gaernarfon. Beth sy'n ti ddeud am hwnna? Oedd just bechod bod i gartre eto, pe gafodd y dro yn erbyn y Gaernarfon i wneud. Gret o dro i'r cynogwyr, profiad i'r chwaraewyr, just siomedig ar ran y clwb bod y ddau oedd i cartra lle, ond mae'n mynd i fod y gêm hynod o anodd, fel mae pob yn gwybod. Da ni drwy hwnna i'r ochr am wan, cos dy gêm yna ddim tan ganol mis Medi, so mae'r ffocws i gyd wan ar y gyngrair, sef prif targed y flwyddyn. Heno Ciro 4-1 ac ymlaen i'r bus. Diolch ti Ben am ddod allan. Diolch ti Dol.